Рекомы кувӕндонмӕ бацӕуыны цымыдисаг дуар, Тырсыгомы рагон цыртдзӕвӕны дур, дины кусӕджы уӕлӕдарӕс. Дзӕуджыхъӕуы национ музейы байгом равдыст Чырыстон диныл хӕст Ирыстон. Равӕрдтой дзы Ирыстон рагӕй чырыстон диныл хӕст республикӕ кӕй у, ууыл дзурӕг ӕрмӕджытӕ. Равдыст байгом кодта Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосима. Уазджытӕн раарфӕ кодтой республикӕйы культурӕйы министрады, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, историктӕ. Равдыст арӕзт ӕрцыд Аланийыл чырыстон дины дзуӕрттӕ ӕфтыд куы рцыд, уый 1100 азы кадӕн. Йӕ саразын къухы бафтыд музей дунеон конкурс «Православная инициатива-йы грант кӕй рамбылдта, уый фӕрцы. Баххуыс сын кодтой дины бынӕттон кусджытӕ дӕр. Ӕрмӕджытӕ ист сты Национ музейы ӕвӕрӕнтӕй, уыимӕ ма нын баххуыс кодта нӕ епархи, баххуыс ма нын кодтой Аланский женский монастырь. Фылдӕр ӕрмӕджытӕ, уымӕй уӕлдай ма нын радтой ӕрмӕг Цомайты Харлампийы цот, Гӕдиаты Секъайы правнучкӕ ӕмӕ уыдон абон рахастам адӕмы размӕ, цӕмӕй сӕ базонгӕ кӕнӕм Ирыстон, чырыстон дин стӕсӕм ӕнусы кӕй нӕ райста, фӕлӕ раздӕр ӕмӕ ирон адӕм, чырыстон адӕм кӕй сты рагӕй фӕстӕмӕ дӕр.